Аибашьра ааилгеижьҭеи Гагра афымца лашарала реиқәыршәара аус аҿы ауадаҩрақәа рацәан, еиҳаракгьы аԥхын аԥсшьаҩцәа хыԥхьаӡара рацәала арахь ианаауаз. Убри азоуп 2017 шықәсазы Гагратәи актәи афымцеихшарҭа аҟаҵара аинвестициатә программа изалаҵаз. Ҩышықәса изҿыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан. Иахьа афымцеихшарҭа аусура ишалагаз арҵабыргразы ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианини аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы Аслан Басариеи. Анаҩс Аслан Басариа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианини ирзеиҭеиҳәеит аусурақәа ианрылагоз афымцеихшарҭа амыругақәа рҭагылазаашьа зеиԥшраз, иара убасгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Иуҳәар ауеит амыругақәа зегьы ҿыцны иқәыргылоуп ҳәа. Шьҭарнахыс афымцеихшарҭа иааидкылан иоунажьуеит 116-170-тәи киловольт. Уи акыр еиӷьнатәуеит Гагра инхои аԥсшьарҭа ҩнқәеи рҟны афымца лашара амчхара ахаҭабзиара аиӷьтәра. Иазгәаҭатәуп афымца лашара амчхара ашьҭыҵра, мамзаргьы алаҟәра иахылаԥшуа амыруга ҷыдақәа шықәыргылоу. Гагра араион анапхгара иазгәарҭеит шьҭарнахыс фымца лашарала аиқәыршәара аус аҟны еиҵазырхо ҳәа акгьы шыҟам. Иахьа нас Гагра араион иазгәырӷьара дууп афымцеихшарҭа аҟәша аартра, изыжәбо еиԥш, ирацәаны абра иԥсахуп амыругақәа, амаҭәахәқәа, иара акәша-мыкәша иԥшӡаны иҟаҵоуп. Ари аҭыԥ 1957 шықәса раахижьҭеи ара капиталтә усурақәа мҩаԥгаӡамызт, ирацәаны аиԥҟьарақәа араион, ақалақь, ауааԥсыра инхо ироуан афымца лашара аганахьла. Иахьа нахыс урҭ апроблемақәа ашьҭахьҟа иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит, агәыӷра ҳамоуп, иара ушьҭа егьаҳбоит алшарақәа иамоу, уаанӡа 25 мегаватт ыҟазар, иахьа ҩбаны иацлоит, 50 рҟынӡа инагоуп. Иара иахьа иҟоу амацара акәымкәа, иҵегьы иаднакылар ҟалоит, иҵегь афымца лашара ирацәаны ауаа рзгьы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рзы, иара егьырҭ анаплакқәа рзы, иаауа аԥсшьацәа рзы, еиҳарак ари Гагра агәҭа иалнаршоит, нас, фымцала аиқәыршәара. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Урыстәыла анапхгара, иара убас афымца лашара аусуцәа зегьы. Ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин иҳәеит Урыстәыла Аԥсны аганахьала иагаз ахыдҵақәа зегьы ианраамҭоу ишынанагӡо. Уи арҵабыргуеит Гагратәи актәи афымцеихшарҭа ахархәара ахьрыҭарагьы. Только что введённый и официально открытый строй подстанция номер 1 Гагринского района Республики Абхазия. Хочу, во-первых, выразить благодарность руководству республики за то, что проявленными усилиями данный важный объект не только для Гагринского района, но и для всей республики введён в преддверии одного из важнейших праздников вашего народа, я имею в виду Дня Победы и Независимости в Отечественной войне народа Абхазии 1992-93 годов. Во-вторых, я, конечно, не могу не отметить ту признательность подрядчику, ГУП «Черноморэнерго» Абхазии, которая выполняла эти работы на базе финансирования, предоставленного Российской Федерацией в рамках инвестиционной программы 2017-2019 годов. Ну и, наконец, я искренне надеюсь, что данный объект принесёт пользу как жителям Гагринского района и близлежащих окрестностей, так и туристам, которые посещают вашу республику. И хочу выразить уверенность, что их количество будет расти, так же, как будет увеличиваться и благополучие всех жителей и всех граждан Республики Абхазия. Благодарю вас и ҭабуп. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы Аслан Басариа ицәажәараҿ иазгәеиҭеит, аинвесторцәеи аусурақәа назыгӡози ҳәоуеиқәшәалатәи русеицура алҵшәа иабзоураны Гагра ишыҟаҵоу ҳаамҭазтәи афымцеихшарҭа. Работа была проведена очень серьёзная, глобальная именно на этой подстанции. И эта подстанция даёт возможность увеличить мощность той части города, которая питается от этой подстанции. Конечно, ну, энергохозяйство, наш каждый потребитель, наверное, понимает, что для того, чтобы до него довести эту электроэнергию, да, проходит огромное количество электроустановок. Но что касается непосредственно этой подстанции, здесь вы видите современное оборудование, качественно проведённые работы, и все те отключения, которые были связаны непосредственно с подстанционным оборудованием или с невозможностью выдать дополнительную мощность, они на сегодняшний день локализованы и решены. Иҳәатәуп убасгьы, ҩышықәса рыҩныҵҟала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз Гагратәи егьырҭ афымца еихшарҭақәа ҩба рҿы. Абасала, Гагра ақалақьи араиони фымца лашарала реиқәыршәара азҵаара аӡбоуп уҳәар алшоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.